Archbishop wa makanisa ma Katoleki kauntinĩ ya Mombasa, Martin Kivuva Musonde, nĩwakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA kĩla kũvikĩĩa yu kĩte kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aineena kavindanĩ kala watongoesya misa ya Wakatatũ na mũu, ũla nĩ mwambĩĩo wa mĩthenya 40 ya kũtĩĩa kũya na kũvoya kwĩ atei ma kanisa wa Katoleki, Kivuva nĩwatũla mũtĩ ndongoi kwa kũmavũthĩĩsya ene nthĩ kavindanĩ kala mekũlalamĩkĩa kũlea kũthũkũmwa kwa SHA. Angelina. Tumezindua juzi. Kwĩanana na Archbishop wa makanisa ma Katoleki vaa kauntinĩ ya Mombasa, Martin Kivuva Musonde, nĩ kana vena vata wa ndongoi kũmethukĩĩsya ene nthĩ kavindanĩ kala makũlalamĩkĩa mathĩna ma ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA vandũ va kũvũthĩĩsya ũneeni woo. Nimemwona rais amekasirika sana, na nikasema ni kweli kama ni kweli kwamba hii SHA inaitwaje? SHA. SHA. Hata watu wameingilia kwa namna mbalimbali, labda bila yeye kujua au kupitia milango ya nyuma. Jamani, we are together. We are together katika kupiga, inyoroshwe, ifae, isaidie watu. Mambo ya hospitali zetu zina shida sana. Kuna watu wanakufa ovyo ovyo kwa sababu labda kuna ukosefu fulani. Tukazie uongozi wa nafasi hizo na uongozi wa nafasi hizo kama Wakenya. Nũkũweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa vata ũũ kwĩtana ene nthĩ kũtiwa nĩ thayũ na ĩngĩ kũlea kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte masivitalĩnĩ. This is a very technical problem, but ukiangalia hakuna anayesema inafanya kazi. Kwenye bunge wanasema wana wasiwasi, si kweli. Kwenye watu wa kawaida, kwenye makanisa, tuna mahospitali ambayo yanadai hela nyingi sana kutokana na NHIF au hata SHA. Sasa wanalipa kidogo, lakini haijulikani ni ya mgonjwa yupi, ni kwa ugonjwa gani. It's not clarified yet. But we want it to work, by the way. We want it to work. Ikifanya kazi, because mwananchi wa kawaida, yeye anahitaji matibabu tu, na matibabu yanayomstahili sasa. Ĩngĩ nĩwakũlya masivitalĩ ma makanisa na ala ma kĩmbene kũĩva ilovia ila mataĩte kĩnandũ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF o vamwe na kĩimbya kya SHA. So, suluhisho halijakuwa wazi kabisa, na tunaomba lipatikane, kwa sababu kama unanidai na unaishi nyumba hii, na unataka kuumbia nyumba yangu nyingine, si lazima ulipe ya kwanza na ulipe ya pili pia. So ndivyo tunavyotaka, uwazi na ukweli. That's all we are looking for. Kwa sababu inaonekana kuna mambo leo tumeona wamesema hata si ya serikali. So you're stranded, unasema ni ya nani? Na Kenya yetu ni ya serikali hii hii, hatuna nyingine. So jamani, suluhisho, kuna washikadau wanaoshauriana jambo hili, wawe wazi, wawe open, na wasisahau kuna madeni ambayo wanaipasha kuyashughulikia. O na wĩ o vo, nĩwaumya wĩtano kwĩ atĩĩi ma kanisa ũũ wa Katoleki kũvoya nthĩ ya Kenya na kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maivinga na kũvoya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.